Добрый день, дамы и господа! Мы рады приветствовать вас на стадионе города Гагра. Итак, этот великолепный день мы начнём с замечательным матчем между Пенджабом и Лапландией. Сейчас мы вас познакомим с составами команд. Итак, номер 1, команда Пенджаб, Малхотра Ашиш. Номер 25, Рики Байнс. Номер 5, Аржун Пюрвол. Номер 6, Аран Баси. Номер 3, Джай Дилан. Номер 8, Аарон Минхас. Номер 17, Теплошан Сингх. Номер 10, Ражапов Вихр. Номер 19, Армавир Сингх Сандху. Номер 14, Гуржит Сингх. И номер 9, Амар Пюрвол. Также на замене сидят семь спортсменов, семь игроков. Номер 11, Жорди Сингх Сал. Номер 20, Мохаммед Омар Риас. Номер 4, Рехан Халид. Номер 12, Ражан Жил. Номер 16, Агарон Сингх Сетхонг. Номер 2, Аарон Дилан. И номер 7, Карум Шанкар. Менеджер компании Рубен Хазел и главный тренер Дэрен Райт. Теперь команда Лапландия, она вам знакома уже со вчерашней игры. Команда как-то немножко изменилась, и давайте снова познакомимся со списком. Номер 1 Александр Гиллингсон, номер 16 Майкл Сантанья, номер 4 Джархат Ландермакси, номер 15 Пьер Джон Ува, номер 7 Жири Сунан Скат, номер 11 Штелин Арне Мансвелик, номер 9 Самулила Утилия, номер 8 Пер Андерс Покка, номер 3 Джон Стеллер Бриксен, номер 5 Ханс Юджи Адестад и номер 21 Микаэл Джанет. На скамье замены сидят номер 17 Том Галсон, номер 4 Ларс Ливерструт, номер 8 Юрген Юриксуи, номер 10 Джохан Бергвист, номер 2 Эрик Берстейн, 31 номер Андреас Мостенстен и номер 6 Ойвинд Карквилл. Тренер команды Мортен Петерсен и менеджер команды, президент Ханан Кёра. Итак, две команды начинают сегодняшнюю игру. Сегодняшнюю игру судят судья международной категории из Донецкой независимой республики Жуков Дмитро, Андреев Алексей, Береговой Андрей и четвёртый судья Амирханян Арман. батарейка мигает, блин. Батарейка мигает. Марика только одного видел. Џьано, батарейка. Лора, пока вы там решаете, здесь камера вырубится. Ну скажи. Джаник «Батарейка». Да, да, слышит он. Целый капитан. Оперуполномоченный.